Bonsoir, chers frères et sœurs en Christ, et bienvenue sur notre chaîne Vie en Christ. Ce soir, nous sommes rassemblés pour un moment précieux de prière, où nous allons chercher ensemble la protection divine. Nous savons combien il est important, dans ce monde rempli de défis et de dangers visibles et invisibles, de trouver refuge sous les ailes du Tout-Puissant. C'est pourquoi, en cette soirée bénie, nous allons invoquer la présence protectrice de Dieu sur nos vies, sur nos familles et sur tout ce qui nous est cher. Le Seigneur est notre refuge et notre forteresse, notre abri contre les tempêtes de la vie. Dans Essus bras, nous trouvons sécurité et paix. Ce soir, nous lui confions tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons et tout ce que nous craignons. Car nous savons qu'il est fidèle, qu'il veille sur nous jour et nuit, qu'il ne sommeille ni ne dort. Nous vous encourageons vivement à écrire vos prières dans les commentaires. Exprimez vos besoins de protection, déposez vos fardeaux aux pieds du Seigneur. Que ces prières soient des cris de foi, des témoignages de votre confiance en Dieu et des ponts qui vous rapprochent de sa paix souveraine. Prenez également un moment pour aimer cette vidéo et la partager avec vos proches, pour que cette prière de protection puisse toucher et fortifier le plus grand nombre. Que cette soirée de prière soit un bouclier spirituel pour chacun de vous, un rempart contre toute attaque et une source de paix intérieure. Ensemble, unis dans la prière, nous croyons que Dieu se lèvera pour protéger son peuple, pour nous entourer de sa présence et nous préserver de tout mal. Qu'à travers cette séance de prière, vous ressentiez la main puissante de Dieu sur vous, qu'il éloigne toute forme de danger et qu'il vous garde dans sa paix parfaite. Nous prions que sa lumière éclaire votre chemin et que sa protection divine vous accompagne chaque jour. Préparez-vous à recevoir la prière maintenant. Dieu de grâce et de protection, je me tiens devant toi en ce jour, reconnaissant de ta souveraineté et de ton amour qui ne connaît pas de limite. Je te prie, Seigneur, pour ta protection divine dans ma vie quotidienne. Je dépose devant toi mes préoccupations, mes défis et mes joies. Je te demande, ô Dieu, de déployer ton manteau de protection sur moi. Que ta présence enveloppe chaque aspect de ma vie, me guide, me préserve et me garde des maux qui pourraient venir à ma rencontre. Je mets ma confiance en toi, le rocher solide, et je te prie de me protéger contre les pièges, les dangers visibles et invisibles qui peuvent menacer ma vie. Que ton ange veille sur moi, me gardant des malheurs et des influences néfastes. Protège mes proches, ma famille et tous ceux qui me sont chers. Entoure-les de ton bouclier divin, assurant leur sécurité, leur santé et leur bien-être. Que ta lumière guide mes pas, éclairant le chemin devant moi et me préservant des ténèbres de l'incertitude. Je choisis de placer ma confiance en toi, sachant que tu es mon refuge et ma forteresse. Je m'abrite sous ton aile, ô Dieu, et te demande de me protéger contre toute influence néfaste, tout mal intentionné et toute énergie négative qui chercherait à s'attaquer à ma paix intérieure. Que ta lumière éclaire les zones sombres de ma vie, dissipant toute obscurité et repoussant toutes les forces qui cherchent à semer le trouble. Que ton amour soit un bouclier autour de moi, me préservant des intentions malveillantes. Seigneur, je te prie de purifier mon esprit, mon cœur et mon âme de toute pensée négative ou destructrice. Que ton Esprit Saint règne en moi, me remplissant de pensées positives, de paix et d'amour. Je proclame ta victoire sur toute force négative qui pourrait s'élever contre moi. Que ton sang précieux me protège et me purifie de toute impureté. Je mets ma confiance en toi, Seigneur, sachant que tu es plus fort que tout mal. Que ma foi en ta protection grandisse chaque jour et que je puisse vivre dans la certitude que tu es avec moi, me gardant des influences néfastes. Je te demande de me garder des influences néfastes, des mauvaises intentions et des forces spirituelles qui cherchent à semer la confusion et le mal. Que ta lumière divine brille sur ma vie, dissipant toute obscurité et repoussant toutes les ténèbres qui pourraient tenter de s'installer. Que ton amour agisse comme un bouclier autour de moi, me préservant des influences malveillantes.
Seigneur, je te prie de purifier mon esprit, mon cœur et mon âme de toute souillure. Que ton Esprit Saint demeure en moi, me guidant dans la vérité, la justice et la sainteté. Au nom puissant de Jésus, je déclare que toute influence néfaste est soumise à ta souveraineté. Que le sang de Jésus soit un rempart protecteur autour de ma vie, repoussant tout mal et toute attaque du malin. Que ma foi en ta protection grandisse chaque jour, et que je puisse vivre dans la certitude que tu veilles sur moi. Je te demande de veiller sur chacun de mes pas. Sois avec moi, guide-moi et préserve-moi des dangers et des imprévus qui pourraient survenir sur la route. Que ta main puissante soit sur les moyens de transport que j'utilise, qu'il s'agisse d'une voiture, d'un avion, d'un train ou de tout autre moyen. Que ta protection entoure ces voyages et que tu accordes sagesse et discernement à ceux qui sont en charge de conduire. Je te prie pour la paix intérieure pendant mes déplacements. Que ta présence apaise toute anxiété et me donne l'assurance que tu es avec moi, me protégeant à chaque étape du chemin. Seigneur, je te demande de protéger ma maison, ma famille et tout ce qui me tient à cœur pendant mon absence. Que ta main protectrice soit sur eux, les gardant en sécurité et en paix. Je déclare que ma confiance est en toi, ô Dieu, le gardien de ma vie. Je te confie ma famille, Seigneur, avec tous ses membres et toutes les relations qui la composent. Que ta main protectrice soit sur chaque personne, apportant paix, harmonie et amour au sein de notre foyer. Je te prie pour une protection contre les tensions, les malentendus et les conflits qui peuvent surgir au sein de la famille. Que ton Esprit Saint œuvre en nous, nous guidant vers la compréhension, la patience et la réconciliation. Seigneur, je te demande de protéger nos cœurs contre toute influence néfaste qui pourrait diviser ou semer la discorde. Que ton amour soit le fondement de nos relations familiales et que nous puissions grandir ensemble dans l'unité. Je te confie les moments difficiles et les épreuves familiales. Que ta grâce soit suffisante pour nous soutenir dans ces moments et que nous puissions trouver en toi la force nécessaire pour surmonter les obstacles. Je déclare que chaque membre de ma famille soit sous ta protection, que ton amour soit un lien indissoluble qui nous unit et que nous puissions être une source de soutien et d'amour les uns pour les autres. Je te confie, Seigneur, chaque décision que j'ai à prendre, qu'elle soit grande ou petite. Que ta lumière divine éclaire mes pensées, guide mes choix et me donne la sagesse nécessaire pour prendre des décisions alignées sur ta volonté. Que ton Esprit Saint soit mon conseiller, me dirigeant dans la vérité et la compréhension. Donne-moi la clarté d'esprit nécessaire pour discerner les meilleures voies à suivre et pour éviter les pièges qui pourraient se présenter sur mon chemin. Seigneur, je te prie pour la protection contre les influences néfastes qui pourraient tenter de détourner mes choix. Que ton amour et ta sagesse soient des boucliers qui me préservent des conséquences négatives de choix impulsifs ou égoïste. Je mets ma confiance en toi, Seigneur, sachant que tu es le maître de l'avenir et que tu as un plan parfait pour ma vie. Que chaque choix que je fais soit en accord avec ta volonté et que je puisse expérimenter ta paix qui surpasse toute compréhension. Que ma vie soit un témoignage de ta sagesse et de ta direction constante. Que ta main protectrice soit sur moi, me préservant des maladies, des infections et de tout danger qui pourrait affaiblir mon être. Je te prie pour une sagesse divine dans mes choix quotidiens, que ce soit en matière d'alimentation, d'hygiène ou d'activité. Que ton Esprit Saint me guide vers des décisions qui favorisent la santé et la vitalité. Seigneur, je te demande de protéger ma famille, mes proches et tous ceux que j'aime contre les maladies et les dangers. Que ta main bienveillante soit sur eux, les gardant en sécurité et en bonne santé. Au nom de Jésus, je déclare que ta parole qui dit « Je suis l'Éternel qui te guérit » Exode 15, verset 26 s'accomplit dans ma vie. Que la puissance de la croix de Jésus soit un rempart contre toute maladie et tout danger. Que chaque jour soit sous ta protection et que ma foi en ta fidèle présence grandisse. Seigneur, tu connais les profondeurs de mon cœur et les faiblesses qui me rendent vulnérable.
Que ta grâce abondante soit mon refuge, et que ton amour agisse comme un bouclier qui me protège des influences négatives et des attaques du malin. Que ton Esprit Saint remplisse ces espaces de ta paix rassurante, me donnant la force de persévérer dans la foi, même lorsque je me sens fragile. Que ta lumière divine éclaire les ténèbres de mes pensées et de mes émotions, dissipant tout sentiment d'isolement et de désespoir. Que je puisse expérimenter la plénitude de ta présence dans mes moments de vulnérabilité. Seigneur, je te prie pour la protection contre toute attaque spirituelle visant à miner ma foi et ma confiance en toi. Que le nom de Jésus soit une forteresse invincible et que je puisse me réfugier en lui lorsque je me sens vulnérable. Je mets ma confiance en toi, Seigneur, sachant que tu es celui qui relève les abattus et qui restaure les âmes blessées. Que chaque moment de vulnérabilité devienne une occasion de témoigner de ta grâce transformante. Permets-moi de comprendre tes desseins pour ma vie et d'aligner mes projets sur ta volonté. Que chacune de mes aspirations soit marquée par la recherche de ta gloire et de ton royaume. Seigneur, je te prie pour une protection contre les obstacles qui pourraient entraver la réalisation de mes projets. Que ton Esprit Saint me donne la force et la persévérance nécessaires pour surmonter les défis qui se présentent sur mon chemin. Je te confie, Seigneur, mes aspirations les plus profondes, celles que j'ai à peine formulées, que tu les connaisses et que tu les orientes selon ton plan parfait. Que chaque projet trouve son fondement en toi et que ma quête de réussite soit alignée sur tes valeurs éternelles. Protège, Seigneur, mes aspirations des influences négatives et des tentations qui pourraient dévier mes projets de la voie que tu as tracée pour moi. Que ta lumière éclaire chaque décision que je prends et que je puisse avancer dans la certitude de ton accompagnement. Je déclare que mes aspirations et projets sont consacrés à toi, Seigneur. Que tout ce que je fais soit pour ta gloire et ton honneur. Je te confie, Seigneur, toutes mes ressources financières et tous les biens que tu m'as accordés. Que ta main protectrice soit sur mes finances, me préservant des difficultés financières, des pertes et de tout volume ou dommage. Je te prie pour la sagesse dans la gestion de mes finances, afin que je puisse être un bon intendant des bénédictions que tu m'as confiées. Que ton Esprit Saint guide mes choix financiers, me conduisant vers la prudence, l'intégrité et la générosité. Seigneur, je te demande de protéger également ma source de revenus et ma situation professionnelle. Que ton intervention divine soit manifeste dans ma vie professionnelle, ouvrant des portes de faveur et de prospérité. Que ta paix, qui surpasse toute compréhension, règne dans mes finances, Seigneur. Éloigne toute anxiété et tout fardeau financier excessif, que je puisse expérimenter ta provision abondante dans ma vie. Je te prie également pour la protection de ma famille et de mes biens matériels. Que ta main puissante soit sur notre foyer, nous préservant des perturbations et des difficultés matérielles. Je déclare que mes finances et mes biens matériels sont sous ta protection. Que je puisse vivre dans l'abondance de ta grâce et être un canal de bénédiction pour les autres. Que ta main bienveillante soit sur ma santé physique, me préservant des maladies, des affections et de tout mal qui pourrait atteindre mon corps. Je te prie pour la guérison de toute maladie ou infirmité qui pourrait me toucher. Que ta puissance guérissante agisse, Seigneur, et que je puisse expérimenter la plénitude de ta santé et de ta vitalité dans mon être. Protège également ma santé mentale, Seigneur. Éloigne toute dépression ou trouble qui pourrait affecter mon esprit. Que ton Esprit Saint apporte la paix et la clarté mentale dans ma vie. Seigneur, je te prie pour la sagesse dans mes choix de vie quotidienne, notamment en matière d'alimentation, d'exercice et de repos. Que je puisse être un bon intendant de ce précieux don qu'est la santé. Je te confie également les professionnels de la santé qui interviennent dans ma vie. Guide leurs mains et leurs esprits et accorde-leur la sagesse nécessaire pour assurer ma guérison et mon bien-être. Au nom de Jésus, je déclare que ma santé physique et mentale est sous ta protection.
que chaque cellule de mon être soit régénérée par ta grâce divine. Je te prie, Seigneur, pour une protection contre tout mal, tout cauchemar et toute influence néfaste qui pourrait perturber mon repos. Que ton ange veille sur moi, éloignant toute peur et tout trouble pendant la nuit. Je remets entre tes mains, Seigneur, mes pensées et mes rêves. Que ton Esprit Saint gouverne mes pensées nocturnes, les éclairant de ta vérité et de ta paix. Que chaque rêve soit empreint de ta présence bienveillante. Protège, Seigneur, mon esprit et mon âme pendant le sommeil. Éloigne toute attaque spirituelle qui pourrait survenir dans l'obscurité de la nuit. Que je puisse me reposer en toute confiance, sachant que tu es mon refuge et ma forteresse. Je te prie également pour la protection physique pendant la nuit. Garde mon corps sain et exempt de tout mal. Que chaque moment de sommeil soit un temps de restauration et de renouvellement. Je déclare que ma nuit est placée sous ta protection et que je me repose en toute sécurité en toi. Je te confie, Seigneur, ma quête de savoir et de compréhension. Que ta lumière éclaire mes pensées, guide mes lectures et dirige mes efforts d'apprentissage. Que tout ce que j'entreprends soit aligné sur ta volonté et contribue à ma croissance intellectuelle et spirituelle. Je te prie pour la protection contre les distractions, les doutes et les découragements qui peuvent surgir pendant mes études. Que ton Esprit Saint me donne la concentration nécessaire, la persévérance et la confiance en toi pour surmonter les obstacles. Seigneur, je te confie mes enseignants et mentors. Guide leurs paroles et leurs conseils et permets-moi d'apprendre avec sagesse de leur expérience. Que chaque moment d'étude soit un temps de croissance et de maturation. Je te prie pour la protection de ma santé physique et mentale pendant cette période d'études. Garde mon esprit vif, ma mémoire claire et mon corps en bonne santé, afin que je puisse poursuivre mes études de manière effective. Au nom de Jésus, je déclare que mes études et mon apprentissage sont sous ta protection. Que chaque livre que je lis, chaque cours que je suis et chaque examen que je passe soit placé sous ta souveraineté. Que ta sagesse guide mes décisions et que ta main bienveillante soit sur tout ce que j'entreprends dans ma carrière. Je te prie pour une protection contre les défis, les obstacles et les influences négatives qui pourraient se dresser sur mon chemin professionnel. Que ton Esprit Saint soit mon conseiller, me donnant discernement et persévérance dans toutes les situations. Père, je te confie mes collègues, mes supérieurs hiérarchiques et toutes les relations professionnelles. Que ton amour soit un fil conducteur dans mes interactions, que je puisse être une source de lumière et de paix dans mon environnement professionnel. Que chaque jour de travail soit une opportunité de servir avec excellence, tout en préservant mon bien-être. Au nom de Jésus, je déclare que ma carrière et mon travail sont sous ta protection. Que chaque étape que je franchis soit dirigée par ta grâce et ta faveur. Je te confie, Seigneur, mes désirs de relation et les personnes qui entrent dans ma vie. Que ta sagesse guide mes choix et que ton Esprit Saint soit le fondement de toute relation amoureuse que je poursuis. Je te prie pour la protection contre les influences néfastes et les relations qui pourraient nuire à ma croissance spirituelle et émotionnelle. Que ton amour éclaire mes choix et que je puisse vivre des relations qui reflètent ta grâce et ta vérité. Seigneur, je te confie les défis et les tensions qui peuvent surgir dans une relation. Que ta paix règne dans chaque situation et que je puisse faire preuve de patience, de compréhension et d'amour véritable. Je te prie pour la protection de mon cœur et de celui de mon partenaire. Éloigne toute blessure, toute trahison et toute peine. Que ton amour incommensurable soit le lien qui unit nos cœurs. Je déclare que ma vie amoureuse est sous ta protection, que chaque relation soit alignée sur ton plan parfait et que je puisse expérimenter la joie et l'épanouissement dans l'amour. Je te prie, Seigneur, pour une protection divine dans mes moments de solitude. Que ta présence, Seigneur, remplit les vides de mon cœur et dissipe toute sensation de solitude. Que ton amour inconditionnel soit un réconfort profond dans ces instants où je me retrouve seul.
je te prie pour la protection contre les pensées négatives et les sentiments d'isolement qui peuvent parfois assaillir mon esprit. Que ton Esprit Saint m'apporte la paix intérieure et la certitude que tu es toujours avec moi, même dans les moments de solitude. Seigneur, je te confie les craintes et les angoisses qui peuvent surgir lorsque je suis seul. Que ta lumière éclaire ces zones d'obscurité et que je puisse trouver en toi la sécurité et la consolation. Je te prie pour la protection de mon bien-être émotionnel et mental pendant ces périodes de solitude. Que chaque moment seul devienne une opportunité de me rapprocher de toi, de me connaître davantage et de trouver une paix profonde en toi. Je déclare que ma solitude est sous ta protection, que chaque instant seul devienne une occasion de communion avec toi et que je puisse expérimenter la plénitude de ton amour. Que ton Esprit Saint guide mes choix dans la consommation des médias, Seigneur. Que je sois capable de discerner la vérité, de filtrer les influences négatives et de me tourner vers ce qui est édifiant et conforme à ta volonté. Je te prie pour la protection de mon esprit et de mon cœur contre les messages destructeurs, les images préjudiciables et les valeurs contraires à ta parole que les médias peuvent véhiculer. Que ton amour et ta vérité soient des remparts qui me préservent des influences néfastes. Seigneur, je te confie les médias auxquels je suis exposé quotidiennement, que ce soit à travers la télévision, les réseaux sociaux, la musique ou tout autre moyen. Que tu guides les créateurs de contenu vers des messages qui élèvent, inspirent et honorent ta vérité. Je te prie pour la protection de ma famille, en particulier de mes enfants, contre les influences négatives des médias. Que ton esprit les guide vers des choix sains et édifiants, et que ta protection soit sur leur développement spirituel et émotionnel. Au nom de Jésus, je déclare que ma vie est sous ta protection contre les influences néfastes des médias. Que je sois un discernant, capable de faire des choix éclairés pour la gloire de ton nom. Je te prie, Seigneur, pour une protection divine contre les accidents et les catastrophes qui peuvent menacer ma vie et celle de mes proches. Je te confie, Seigneur, chaque jour de ma vie et chaque déplacement que je fais. Que ta main puissante soit sur moi, me préservant des accidents sur la route, dans le travail ou dans toutes les activités quotidiennes. Que ton ange veille sur moi et sur ma famille. Je te prie pour la protection contre les catastrophes naturelles, les accidents imprévus et toutes les situations dangereuses qui peuvent surgir. Que ta grâce soit un bouclier qui nous préserve des conséquences potentiellement dévastatrices. Seigneur, je te confie également la protection de la communauté mondiale contre les catastrophes naturelles et les crises. Que ta main de miséricorde soit étendue sur ceux qui souffrent et que ton amour apporte consolation et guérison dans les moments de désolation. Je te prie pour la sagesse dans mes choix quotidiens, Seigneur, afin de minimiser les risques potentiels et de vivre de manière responsable. Que ton Esprit Saint me guide vers des décisions qui favorisent la sécurité et la protection. Au nom de Jésus, je déclare que ma vie est sous ta protection contre les accidents et les catastrophes, que je puisse vivre avec la confiance que tu es mon refuge et ma forteresse. Que ton armure céleste soit sur moi, Seigneur, selon Éphésiens 6, versets 10 à 18, pour que je puisse résister aux assauts du malin. Que chaque pièce de cette armure, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, les chaussures de la paix, le bouclier de la foi, le casque du salut et l'épée de l'esprit, soient solidement attachés et efficaces dans ma lutte spirituelle. Je te prie, Seigneur, pour la protection contre les ruses et les stratagèmes de l'ennemi. Que ton Esprit Saint me donne discernement et sagesse pour reconnaître et repousser les attaques spirituelles. Protège, Seigneur, mes pensées et mon cœur des influences négatives. Que ton amour et ta vérité soient des remparts qui me préservent des mensonges et des illusions de l'ennemi. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses,
comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, Seigneur, entends ma plainte. Sois attentif à mon cri, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que je prie. Seigneur, dès le matin, tu entends ma voix. Dès le matin, je me tourne vers toi et j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Chez toi, le méchant n'est pas le bienvenu. Les arrogants ne tiennent pas devant ton regard. Tu détestes tous les malfaiteurs. Tu fais périr ceux qui profèrent des mensonges. Le Seigneur abhorre l'homme de sang et de ruse. Mais moi, par ta grande bonté, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple dans la crainte de toi. Seigneur, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta route devant moi. Car il n'y a rien de vrai dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Ils ont sur les lèvres des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu. Que leurs propres desseins les précipitent. Pour leurs nombreux crimes, disperse-les, car ils se sont révoltés contre toi. Alors tous ceux qui se réfugient en toi se réjouiront, ils crieront de joie à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, Seigneur, tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 6. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis sans force. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée, et toi, Seigneur, jusques à quand? Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit, je baigne ma couche, de mes larmes j'arrose mon lit. Mon œil se consume de chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car le Seigneur entend la voix de mes pleurs, le Seigneur entend ma supplication, le Seigneur accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confondus, saisis d'effroi, ils reculeront tout à coup confondus. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains.
Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours. Il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tous ses pensées. Ceux voix réussissent à tout moment. Tes jugements sont loin de sa vue. Tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété. Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, tu n'en rendras pas compte, mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité. Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice aux pères et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence. Psaume 11. Je cherche refuge en l'Éternel. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici, les méchants tendent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux qui ont le cœur droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste.
Il est le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. Sauve, Seigneur! Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des paroles flatteuses, on parle avec un cœur double. Que le Seigneur extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui parle avec arrogance, ceux qui disent « Par notre langue nous sommes puissants, nos lèvres sont à nous. Qui serait notre maître ?» À cause de la détresse des affligés et des gémissements des pauvres maintenant, dit le Seigneur, je me lève, je veux la délivrer de ceux qui la traitent avec mépris. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Seigneur, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants rôdent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, Seigneur, entends ma plainte. Sois attentif à mon cri, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que je prie. Seigneur, dès le matin, tu entends ma voix. Dès le matin, je me tourne vers toi et j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Chez toi, le méchant n'est pas le bienvenu. Les arrogants ne tiennent pas devant ton regard. Tu détestes tous les malfaiteurs. Tu fais périr ceux qui profèrent des mensonges. Le Seigneur abhorre l'homme de sang et de ruse. Mais moi, par ta grande bonté, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple dans la crainte de toi. Seigneur, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta route devant moi. Car il n'y a rien de vrai dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Ils ont sur les lèvres des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu. Que leur propre dessein les précipite. Pour leurs nombreux crimes, disperse-les, car ils se sont révoltés contre toi. Alors tous ceux qui se réfugient en toi se réjouiront, ils crieront de joie à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, Seigneur, tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 6. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis sans force. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée, et toi, Seigneur, jusques à quand? Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit, je baigne ma couche, de mes larmes j'arrose mon lit. Mon œil se consume de chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car le Seigneur entend la voix de mes pleurs, le Seigneur entend ma supplication, le Seigneur accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confondus, saisis d'effroi, ils reculeront tout à coup confondus. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours.
Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tous ceux qui parcourent les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours. Il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tous ses pensées. Ceux voix réussissent à tout moment.
Tes jugements sont loin de sa vue, tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, « Je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété. Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, « Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, « Tu n'en rendras pas compte, mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité. Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice au père et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence. Psaume 11. Je cherche refuge en l'Éternel. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici, les méchants tendent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux qui ont le cœur droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il est le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. Sauve, Seigneur! Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des paroles flatteuses, on parle avec un cœur double. Que le Seigneur extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui parle avec arrogance, ceux qui disent « Par notre langue nous sommes puissants, nos lèvres sont à nous. Qui serait notre maître ?» À cause de la détresse des affligés et des gémissements des pauvres maintenant, dit le Seigneur, je me lève, je veux la délivrer de ceux qui la traitent avec mépris. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Seigneur, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants rôdent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien.